Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula siza kunixelela into yokuba iKaizer Chiefs ide ke yamemeza ke ngokusesikweni uRonaldo lena ongu-goalkeeper weqela leKaizer Chiefs omtsha. Njengokubana ke besitshilo ke phaa kunizolo sathi ke iKaizer Chiefs igqibe yonke into kulo goalkeeper, kusekushota nje uba ngoku ize ngaphambili izokunixelela into yokubana nanku ngoku siyamothula eNaturena, nanku ngoku unxibe ijezi leKaizer Chiefs, nanku ngoku unxibe ii-tracksuit zeKaizer Chiefs. Siyammemeza ngoku kusesikweni ke singamakhosi, ngenene nangenyaniso ke baphulaphula ke yenzeke ngale ndlela ke besiyitsho ngayo izolo. Akho nenye into ekuthiwa ke ibhidekile okanye ayihambisani nale besiyithetha izolo, kuhamba ngale ndlela ke besitsho ngayo izolo. Naku iKaizer Chiefs ngoku iyammemezela ku-goalkeeper wayo njengelungu leKaizer Chiefs elitsha. Khumbula into yokubana ke uRonaldo lena lo ebesuka phaa kwiqela leSekhukhuna United. Ekucaba ke eli qela leSekhukhuna eli alenzanga izinto ngendlela erayithi kwade kawufikelela i-30 kaJuni, apho ke contract yakhe iphelelwa khona ke ugoalkeeper lo. Wangqawuza ngokwakhe umfana omdala, wabheka phaa kweKaizer Chiefs wathi, Kaizer Chiefs sanukuzisokolisa nibe nibila nisithini, ndiyeza ndizosayina nani ngoba vele liphupha lam ukudlalela ke iqela leKaizer Chiefs. Masisesingena nje ezinyanini baphulaphula ke singabe siyibalekela le nto. Abadlali abaninzi apha eMzantsi Afrika iphupha labo kukudlalela iKaizer Chiefs, qha ke abaninzi babethwe into yokubana ke iibhosi zabo zeetim zabo ziye zingafuni into yokubana ke baye phaa kwiqela leKaizer Chiefs, futhi ke zibaqaphe into yokubana kwango icontract yalo mntu seyizophela uzofuna uzingqawuzela phaa kwiKaizer Chiefs. Ikhawuleze ibhosi ibheke mhlawumbi kwiOrlando Pirates iyosho into yokubana heyi, khawulezisani le player mhlawumbi ningayibona seyikwiKaizer Chiefs. Umzekelo, ngoba ixesha elinintsi uyawufumanisa into yokubana uApollos ebefuna udlala iKaizer Chiefs ubethwe into yokubana ke ibhosi yeSekhukhuna United yaba nobudlelwane obuhle phaa nebhosi Orlando Pirates. Uxa uqwalasela uSipho Mbuli eSuperSport United wayefuna uza kwiKaizer Chiefs ngenkani, kodwa iSuperSport United yamthatha umbeka phaa kwiSundowns. uBasa Dieng uyefuna usayina neKaizer Chiefs umfana omdala, kodwa ibhosi yetimu yakhe yamthatha yavumelana neSundowns. Zinintsi ke ii-players apha eMzantsi Afrika xa unohlala nazo phantsi umamelisise kazithethe into yokubana bezifuna eNaturena, kodwa ngoba ke aziziphethanga ziphethwe, i-end up iplayer yakhe iyohlala kuloo timu isuke kuyo ke ngesivumelwano sebhosi yayo. But ke kulena ke into ke kaRonaldo lena ibe lula, umfana omdala uthasa wazibona into yokubana icontract yakhe iphelile, akabi safuna nomamela. Waqonda uba nali ithuba lokubana ndingqawuze ndibheke eNaturena nje kakuhle. Khumbula ke ayingo-goalkeeper nje owikhi lo, ngugoalkeeper le nkwenkwe ibamba kakhulu. Izamsokolisa futhi uBrandon Peterson kwi-competition le nkwenkwe, ibamba kakhulu baphulaphula idlali. So ke ndifuna ke loo nto leyo siyibethelele emqondweni. Kodwa ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.